Kas sa kujutad ette, et 2023. aasta septembrikuus on sul võimalik videos täiesti arusaadavalt rääkida vähemalt 12 erinevas keeles? Näiteks itaalia keeles. Sono stato lì molte volte, l'anno scorso in Sicilia con amici e famiglia. Il cibo, la cultura, il clima, tutto è perfetto. Tuttavia, mi chiedo se parlo italiano fluentemente come vorrei. What you? Täpselt samamoodi saad sa rääkida Prantsuse, Hispaania, Saksa, Poola, Portugali, Hollandi, Hindi, Türgi, Korea, Jaapani ja isegi Hiina keeles. Las ma räägin sulle natukene Hiina keeles. Sa ai san ya yu zhong, wo men you yige juzi fei chang fu za, jiu xiang zhong wen yi yang, dan shi wo men shenghuo zai yige lian zhong wen du bu zai fu za de shi ke. Dang ran zhe bu shi wan mei de zhong wen, yin wei zhong guo you hen duo fang yan, dan wo xi wang ta zai ji ben sui ping shang neng li jie. Wo ye jiang zhe ge shi ping fa song ge yi xie zai zhong guo de peng you, rang ta men yong zhong wen ping jie wo zai ai san ya zhi zuo de zuo ping. Ta men hui ming bai ma? Ai shi ta men hui gei wo yige zhuang zhao nu li le de xingyun bing gan. Mõtleme korra äriliste võimaluste peale. Oletame, et sul on klient näiteks Poolas. Polski jest często uważany za jedno z najtrudniejszych języków do nauki w Europie. Według niektórych osób brakuje nawet samogłosek w języku polskim. Niestety, moje słownictwo w tym języku jest ograniczone do jednego słowa, co nie jest zbyt przyjemne. Ale teraz mogę wysłać wideo z życzeniami świątecznymi po polsku do klienta w Polsce. Po prostu spróbuj wyobrazić sobie moment zaskoczenia. Kasmina, sprechen Deutsch? Nein. Aga! Ich könnte es versuchen und nach ein paar Jahren Kleinkindniveau in Deutsch erreichen. Oder ich könnte KI die Arbeit erledigen lassen und in nur 60 Minuten eine Videobotschaft produzieren, die mehr Deutsch ist. Meine deutschen Kameraden, ergibt dieses Meisterwerk Sinn? Oder habe ich einen neuen Dialekt erfunden? Kuidas asi käib? Ehk kuidas ka sina saad ennast panna mõnes teises keeles rääkima? Punkt 1. Mine siin video all olevale linkile ja loo omale Heigeni konto. Sa saad väikese krediidi, millega saad minuti või paar asja täiesti tasuta testida. Punkt 2. Tee ennast kas või mobiiliga video. Aga ära siin eksi. Esiteks, hoia kaamerat või mobiili kindlalt ühe koha peal. Teiseks, video pikkus peab olema vähemalt 30 sekundit. Maksimaalselt 5 minutit, aga esimesel korral on 30 sekundit kuni minut täiesti okei. Kolmandaks, videos pead rääkima inglise keeles või saksa keeles, kui sa tead seda paremini. Või prantsuse või hiina keeles, kui oskad. Ehk siis lühidalt eesti keeles asi veel ei toimi. Võibolla mõne kuu pärast saad eesti keeles ka otse hiina keelde tõlkida. Neljandaks, jälge, et video heli ei ole väga sahisev ja et su videofaili suurus on alla 500 megabaiti. Ja nüüd vali fail, vali keel, vajud submit ja ongi kõik. Tasuta paketi puhul tuleb paraku seista järjekorras. Meie kauplustes tuleb vahel seista järjekorras. Sellepärast, et hinnad on meil odavad. Lisaks, tasuta paketis saad ühes päevas laadida üles ühe video, ehk kindlasti kontrolli oma videofaile enne üle. Video valmimine võib võtta mõne tunni või isegi mõne päeva. Kui video on valmis, siis Heigen saadab sulle e-maili. Järjekorras etteotsa trügimine, millega saad ka krediiti juurde, maksab paraku 55 eurot. Kuna mina ei viitsinud järjekorras seista, siis selle video lõpetan ma prantsuse keeles, sest ma tahaks ise ka väga teada, kuidas ma prantsuse keeles räägin. Kui sa soovid sellest aru saada, siis vaata, et sul oleks YouTube'i subtitrit nüüd sees. Siis ma võiks öelda keeled suhu ja... Je n'aurais jamais imaginé qu'il y aurait un jour où je pourrais parler français dans une vidéo. Eh bien, techniquement, je ne parle pas de l'IA qui fait la traduction de mon anglais en français, mais ce n'est pas juste pour le plaisir. Imaginez les avantages, imaginez le public et l'engagement. Parler la langue de quelqu'un est le moyen le plus rapide d'atteindre son cœur et peut-être son compte en banque. Ce n'est pas la fin de ce sujet. Dans la prochaine vidéo, je vais expliquer pourquoi et comment utiliser différentes langues dans les titres, descriptions et sous-titres. Appuyez sur le bouton d'abonnement et la cloche pour être averti en avance. Ou regardez cette autre vidéo sur l'IA. Au revoir.